Shaba fethu Kaizer Chiefs midfielders Z3 engasign from Sundowns. Ndayazi bayona about njani kutheni kuse Chiefs send players at Sundowns sesukuyibona yenzeka kaninzi lo idala sayibona senzeka over the years lo like olawe kahle hombela suka bashiya Sundowns bayike Chiefs Toriel bashiya Sundowns bayike Chiefs Kamabiliyat Sundowns bayike Chiefs ulawe Mphahlele shiya Sundowns bayike Chiefs dalisenzeka ayizoba into entsha leyo. Players if opportunity mamusuka big teams kunye big team ziyavaya yabo, and as much as Sundowns ina success ina quality players zonwabile zibhatala kamandi but not yonke player pa Sundowns zonwabile. Ezinye players azithandi bazidlali yabo, and Chiefs team in attraction enomtsalane grand for by player maqomba asuka ndihamba Sundowns mandiki Chiefs say big team layer. By the way, Kigen Dolly, and your foot in the middle, we mentioned, and I saw surely been an opportunity to go, okay, why France, which is taking one pill, but it said, in a way, Sundowns surely in front of back when you're fucking offer, but just by yourself, you're Kaizer Chiefs in. Now, some boy now. So, yeah, midfield is 3 Chiefs suppose, but Itacha, agents. But say, for now, but it's not touch players on a car, but it's jobs for no player. Yeah, Z3 midfielders is okay. Chiefs supposed by us go. Lose one must chill almost about. I cannot see when you defensive midfielder by my feet and walk because like to some lose one grand in swim China, but when so develop, yeah, but it's too much pressure on your shoulders. So about them way to number 6 with Chiefs. And what if it's also one who for an injury? What if Light he lose a form? What if Light had dream of if money rest? Chiefs have need number 6 man. Yeah. This bisentethile ke zeziphi ezinye players like Chiefs ngazigowela as number 6. Ngajonga phaka channel phaka content. Khona bi timeline le channel uzobona phaka khona manje ngithetha ngawo phaba ke Chiefs nike wasign as midfielders as grand. But ngoku ngithetha nje players phaka Sundowns because boni quality moseyazi nathi lo way. So ngiseyazi by quality. Number 1 Andile Charlie, big one. Bisibona if yazifunda indaba Charlie ngathi ngumuntu ophumayo uyahamba Sundowns. Xa sesijonga bakusekwenzeka ntoni pha ngathi Charlie uyahamba Sundowns. Andishiba uyahamba but xa sesijonga isigns kudala salandela ibhola kudala safunda indaba sayazi black ngathi izovaya etimini and uCharlie ngathi sozovaya Sundowns. Contract yakhe iyaphela ngoJune and then ulawe end of January and then it says singena ku Feb, and xa uyi top player xa uyi-play important i-contract iya-renewishwa way before the final 5 months, even like the year before, even kwa last year if Sundowns be serious say imfuno Charlie suppose ba contract offer ingeni kwa last year okanye noba yethethile naye mhlawumbe uJarlie akayifuni mhlawumbe Sundowns ithi 1 year Charlie uthi afune 3 years yabo, okanye Sundowns ithi ba iyajonga Charlie ngoku saye kubhatala mhlawumbe i-500,000 ngenyanga ngoku sakunike ilawe 250,000 okanye 300,000 ngenyanga njengomzekelo uJarlie uthi uyajabula. So noba i-negotiations bona bahlangana grand asiyazi okanye nje kwa Sundowns ayimfuni nje uJarlie ifuna vaye asiyazi machipa. So yeah, Chiefs, if Chiefs uzwane Kaizer Chiefs ibona i-value kuJarlie ne-fans ibona u-value, suppose ba say Chiefs igowele naso opportunity ngathi kudala wafuna umusandile lawe Kaizer Chiefs isikhathi sigrand ngokufikile opportunity umkilo uBlom unida i-replacement phana ezosupporta nezocompete no Samkelo timing igrand for uCharlie andiyazi machida ngixale banithini lapha kwi-comments. Second option number 2 is Sundowns angayigowela phaka Sundowns uRivaldo Kutia mchita okobe nethole injury blind I think like last year kudala out mchita and then ever since out go Sundowns like move on nyanyana like ifana noba isem mhlawumbi unemedi in then semedi yakho ivayile yayiJozi wena useKapa okanye wena useJozi medi yakho yayiKapa okanye se wena use-Eastern Cape like bona uhleli ngapha eMonti okanye eBhayi then semedi yakho
ivayile Pretoria awuzoqhubekeke wena sewuthola imidi. So yeah, Sundowns sign players machida move on ever since Rivaldo waye injured, like figure izikhokho ezininzi ngoku central midfielders like ulawulela bomb kwena ifikile yasayina nalo Alendo dlala center pha ngoku ulawe bana omnyupha umuthobi vala I think yawafika ngose injured ulawe Rivaldo for sure. Khona la tusipho Mbumbule pha yazwakala yangoba fit ngoku bikhona ubongani izungu ndaba yenza ntoni ngayo wena nengxaki fitness but bakhona uzungu pha. So Rivaldo like kuzoba nzima nyana futhi baphinda abuye angabuya, but at the same time senoba iposition yakhe ngoku kuzoba nzima futhi bamakayiwina aphinda ayixuthe pha Sundowns andiyazi, but i-Chiefs suppose ba like good question marks about the future ka Kutsie midfielder Sundowns, and then Chiefs finna capitalize the global unit I think and the other much. The third option Chiefs can target the Sundowns midfield. Yo, Njabulo player. Abanye abantu mhlawumbe bazange bayibone kanye Pakistan Sundowns kangayidlali kakhulu umjida center. If sosukubuyela iMaritzburg United uLebohang Mabo idlala center by the number 6 ayachisa abafethu andibukele mina isizini yonke kuseye Mabo idlala as a 6 ba wabeka ngomidfielder pha kuseye 6 odlala napha uFati wachisa kakhulu ngesibini udlala uFati. iSundowns kuzisayine Mabo sewayenza izinto wadlala iSundowns akhumula le game edlala on Friday night I think iNedbank Cup. Mabo wayenza la swakhe iSundowns wala mina awalalisa phansi iSundowns wala mina. Nobody say figures landlayo yamsigna as a center mid andiyazi kwenzekayo bese wafika uMabo Sundowns kuse waba false number 9 adlala as a number 10 iba amsokolisile kodwa Sundowns umjida before afumana injury center mid leyana. But yeah, I say Chiefs opportunity grand there for by saying capitalize, like say for each and Mabo say jump baba say umjida J tap him boost by say umjida kafuna vaya bona njani Kaizer Chiefs no pre-contract because they say top player leya inja uMabo bafethu yeke leyo bahlala ibench Sundowns akadlali. Otherwise yeah ngale banicanga noni namachita kwi comments midfielders z3 Chiefs mhlawumbe ngaziba iSundowns azifumana zonke obvious, but kuyizonke transfers there's always like option B, option C. So yeah iSundowns ingaba phana baye 1 Jali ukanye uMabo kanye uKutsie iyeke bewuthetha istory Kaizer Chiefs man thola quality players say PSL ichise Kaizer Chiefs yachisa Pirates yachisa Sundowns yachisa sabukela PSL emnandi bafana bafana izoba betere nayo Chiefs masani players man iyeke bewuthetha istory khona imali ne. Otherwise yeah ngiqala ukuthi bana le content na le channel ngicela ucofe usubscribe as I believe much otherwise I content ikhona every day yapha incoko zizawaya was enjoy disk ngosi machita sharp.